Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чухӑнсен йышне 5 ҫулта 2 хут чакарма палӑртнӑ. Республика ку енӗпе пилотлӑ регионсен йышне кӗнӗ. Патӑрьел районӗнчи Анат Туҫасем клубсӑр тӑрса юлнӑ. Ҫӗрле вӑл тӗппипех ҫунса кайнӑ. Ҫамрӑк хоккеистсен тупӑшӑвӗ. Республикӑра ылтӑн шайба ӑмӑртӑвӑн регионти тупӑшӑвӗсем пуҫланчӗҫ. Паян Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин журналистсемпе тӗл пулчӗ. Аслӑ пресс-конференци кӑҫалхипе 15-мӗш хут иртрӗ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен тата чикӗ леш енчен килнӗ 2000 яхӑн журналист хутшӑнчӗ унта. Вӗсен йышӗнче наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем те. Тӗлпулу 4 сехет те 18 минут пычӗ. Владимир Путин 70 ытла ыйтӑва хуравларӗ. Паллах, кунта килнисенчен кашниех ҫӗршыв ертӳҫипе тӳрремӗн калаҫма ӗмӗтленет. Анчах та 1895 ҫын хушшинче ҫакна тума ҫӑмӑлах мар. Ҫавӑнпа пӗрисем яланхи пекех халӑх тумӗпе килнӗ, теприсем ятарлӑ плакатсем хатӗрленӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем чӑн малтан наци проекчӗсем пирки, сывлӑх сыхлавӗн аталанӑвӗ, вӗрентӳри ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен ыйтрӗҫ. Чикӗ леш енчи лару-тӑрӑва, тӗнчери хутшӑнусене те тӗплӗн тӗпчерӗҫ журналистсем. Чухӑнлӑха чакарас тӗллевпе ҫитес 3 ҫулта республика хыснине федераци укҫисем ҫитмелле. Кашни ҫул 370 ытла миллион тенкӗ куҫарма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен чухӑнлӑх сӑлтавӗсене тӗпчеме тата чакарма суйласа илнӗ 21 регион йышне кӗнӗ. Ҫакӑн пирки паян Чӑваш Енри стратегиллӗ аталану канашӗн ларӑвӗнче палӑртрӗҫ. Раҫҫейри социаллӑ хӳтлӗх тата ӗҫ министерстви 21 тӑрӑхра халӑх мӗншӗн чухӑн пурӑннин сӑлтавне тишкерет. Ҫуклӑха юлнисен хисепне чакарассипе йӗркелемелли ӗҫсене хатӗрлет. Пилотлӑ регионсен йышне Чӑваш Республики те кӗрет. Ҫитес 3 ҫулта Чӑваш Ен хыснине миллиард ытларах тенкӗ ҫитмелле. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑ сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пулӑшма каймалла. Социаллӑ контрактпа килӗшӳллӗн юрлӑ пурӑнакансем 4 енпе енчӗке хулӑмлатма пултараҫҫӗ. Патшалӑх ӗҫе вырнаҫтарнӑ чухне вӗсене ҫӑмӑллӑх кӳме палӑртать. Вӑй хума пуҫласан е вӗреннӗ чухне ӗҫпе тивӗҫтерекен служба урлӑ 10,134 тенкӗ параҫҫӗ. Ку хушма укҫана ҫулталӑк таран илеҫҫӗ. Вӗреннишӗн е курссемшӗн тӳлеме 30 000 тенкӗ таран илме май пур. Унсӑр пуҫне 3 уйӑх таран тата 10 000 тенкӗ стипенди вырӑнне. Кун пек ҫынна стажировкӑна илекен организацие те ҫӑмӑллӑх парӗҫ. Хӑйсен ӗҫне пуҫарас текенсене те пулӑшу кӗтет. Комисси проект ӗҫне ырласан 250 000 тенкӗ таран ҫӑмӑллӑх укҫи парать. Анчах та усламҫӑ пулса сахалтан та 3 ҫул тӑрӑшмалла. Палӑртнӑ ҫултан сахалрах ӗҫлесен пулӑшу укҫине пӗтӗмӗшле каялла тавӑрмалла. Ҫавӑн пекех сахал тупӑшлӑ ҫемьене 10 000 тенкӗ ытларах укҫа парса хавхалантарма пултараҫҫӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Ку ҫӑмӑллӑхпа ҫулталӑк таран ашшӗ е амӑшӗ ҫеҫ усӑ кураять. Пӗлтӗр Чӑваш Енре сахал тупӑшлӑ ҫемьесен шайӗ 8,3 процентпа танлашнӑ. Социаллӑ контрактпа ӗҫлеме пуҫлани ҫак кӑтартӑва 2024 ҫулччен 2 хут чакарма май парать. Ҫитес ҫул Раҫҫейре астӑвӑмпа мухтав ҫулталӑкӗ. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул иртнине анлӑн уявлас, паттӑр халӑх ятне манӑҫа кӑларас мар тесе ҫапла ят панӑ ӑна. Ҫӗнтерӳ кунӗпе ҫыхӑннӑ мероприятисене хатӗрленме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Республикӑри пулӑмсене паян йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Калаҫу уяв мероприятийӗсенчен мар, паянхи ветерансем мӗнле пурӑннине тишкернинчен пуҫланчӗ. Вӗсем пирки уяв умӗн ҫеҫ аса илмелле мар, куллен пурӑнма хӑтлӑ майсем туса памалла. Республикӑра ҫак пулӑмсемпе ҫыхӑннӑ 11 000 ытла ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 469-шӗ вӑрҫа хутшӑннӑ, 9,5 тыл ӗҫченӗ. Тӑлӑх арӑмсем блокадӑри Ленинград ҫыннисем пирки те манмаҫҫӗ. Вӗсем мӗнле кил-ҫуртра пурӑннине тишкернӗ, юсавпа пулӑшнӑ. Юлашки 19 ҫулта 6 000 ветерана ҫурт-йӗр сертификачӗ панӑ. Социаллӑ ӗҫченсем вӗсемпе куллен тӗл пулаҫҫӗ, кирлӗ пулсан медицина тата санатори пулӑшӑвӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Пӗччен пурӑнакансем ҫумне социаллӑ ӗҫченсене ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн пурне те уяв медалӗсемпе чыслӗҫ. Вӗсем республикӑна килсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне муниципалитетсем хӑйсен шайӗнче те хавхалантарма пултараҫҫӗ. Калӑпӑр, Шупашкарта ытти ҫулсенче пилӗкҫӗршер тенкӗ панӑ пулсан, ҫитес ҫултан салам укҫине 2 хут ӳстерме йышӑннӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗнчи тӗп мероприятисем яланхи пекех Шупашкарта. Шупашкарта иртӗҫ. Ытти ҫулсенче халӑх Хӗрлӗ лапамра пуҫтарӑннӑ пулсан, халӗ унта юсав пырать. Ахӑртнех уява республика лапамне куҫарӗҫ. Хальлӗхе ку енӗпе йышӑну ҫук-ха. Ҫӗнтерӳ паркне те, юр уйне те пӑхса тухаҫҫӗ. Уяв атрибучӗсем тӗлӗшпе нимӗн те шухӑшласа кӑлармӗҫ. Раҫҫей шайӗнче йышӑннисемпе усӑ курӗҫ. Кӑҫал хула юбилейне уявланӑ май ҫӗнӗ йӑла ҫуралнӑ. Пӗр кунта мӗнпур палӑк умне чечексем хунӑ. Ӑна Ҫӗнтерӳ кунӗнче тӑсӗҫ. Шупашкарта Тӑван ҫӗршыв вӑрҫипе ҫыхӑннӑ 14 объект шутланать. Кашнин патне ҫитсе чыс тӑвӗҫ. Кашни палӑка уявччен тирпейлесе хӑтлӑх кӗртмелли пирки те калаҫрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Пырочкина, Павел Иритков. Виҫҫӗмӗш ача ӳстерекен ҫемьесене е ун хыҫҫӑнхи ача ҫуратакансене, усрава илекенсене регион шайӗнче хушма тӳлев лекет. Ӑна уйӑхсерен тӳлеҫҫӗ. Анчах та республикӑра ҫак пулӑшӑва пӗр хутчен илнӗ пулсан ытти ачасемшӗн ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курайман ҫемьесем те пур. Ҫак тӗлӗшпе республика прокуратури тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн ҫитменлӗхсем палӑртнӑ. Укҫана ҫын пуҫне тивекен тупӑш ҫирӗплетнӗ виҫерен иртмесен ҫеҫ параҫҫӗ. Ӑна ача 3 ҫул тултариччен тӳлеҫҫӗ. Анчах та чылай чухне ҫемьесем ку е вӑл пулӑшупа усӑ курма май пурри пирки пӗлмеҫҫӗ те. Е чылай хут пуҫтармалла тесе алӑ сулаҫҫӗ. Уйӑхсерен укҫа илмелли майпа маларах усӑ курма пулсан ҫемьесем ҫак ҫӑмӑллӑха тивӗҫме пултарнӑ. Пӗр хутчен укҫа-тенкӗ илнӗ пулсан ытти ачасемшӗн ҫак пулӑшӑва илме май ҫук иккен. Анчах та саккун йӗркисенче ҫак шухӑша палӑртман. Ҫак ыйту пӑшӑрхантарнипе Шупашкар хулинче пурӑнакан ҫемье Раҫҫей тӗп судне тухнӑ. Унта палӑртнӑ йышӑнупа Чӑваш Республикин прокуратури тӗрӗслев ирттернӗ, ҫитменлӗхсене палӑртнӑ. Ытти ачасемшӗн тӳлемелле тунӑ. Прокуратурӑра тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн Шупашкарта пурӑнакан Николаевсем те социаллӑ хӳтӗлев уйрӑмне пынине, вӗсене те ҫак сӑлтавпах укҫа тӳлеменнине ҫирӗплетнӗ. Халӗ ытти нумай ачаллӑ ҫемьесем те кирек хӑш ачашӑн та ҫак укҫана илейӗҫ, анчах вӗсен хӑйсен документсем илсе килсе памалла. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов. Республикӑри культура ҫурчӗсенче паян хӗрсех Ҫӗнӗ ҫула хатӗрленеҫҫӗ пулсан, Патӑрьел районӗнчи Анат Туҫара пурӑнакансен ӑна ӑҫта кӗтсе илсе уявласси пирки шухӑшламалла. Ҫӗрле кунти клуб ҫӗрпе танлашнӑ. Йывӑҫ ҫурта 70-мӗш ҫулсенче лартнӑ. Пӗлтӗр вара вырӑнти культура ҫурчӗ программӑпа тӗп юсав ирттернӗ. Чӳречесене урайне улӑштарнӑ, ӑшӑтмалли хатӗрсене йӗркене кӗртнӗ. Ҫӗнӗ сцена куракансен кӑмӑлне кайнӑ. Юсав хыҫҫӑн клуб шӑп ҫулталӑк ӗҫленӗ. Паян культура ҫурчӗ ҫунса кайса пӗтӗмпех юрӑхсӑра тухнӑ. Экологи енӗпе Чӑваш Республикинче ултӑ проект пурнӑҫланать. Вӗсенчен пӗри Атӑла сыватасси. Унпа килӗшӳллӗн Вӑрнарта каяш шывӗсене уҫласа тасатакан ҫӗнӗ станци хута каймалла. Вӑрнарти кивӗ канализаци тытӑмне хускатмаҫҫӗ, пӗтӗмпех ҫӗнӗрен тӑваҫҫӗ. Тасатакан сооруженисене хӑпартма кӑҫал ҫурла уйӑхӗнче пуҫланӑ. Халӗ строительсем пысӑк шӑтӑк чавса бетон никӗссем хатӗрлеме пуҫланӑ. Вӗсем ҫине шыва микробсенчен тасатмалли пысӑк пичкесем лартмалла. Вӑрнарти канализаци пӑрӑхӗсен тӑршшӗ 10,123 метр. Поселокӑн ик енӗпе полипропиленран тунӑ ҫирӗп пӑрӑхсем вырнаҫтарса каяшсене уҫласа тасатакан станципе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Кӑнтӑрпа ҫурҫӗр енчи пӑрӑхӗсем вӗсене сразу прокладывать туса пыратпӑр. Ҫӗрсене чавмасӑр, тытмасӑр мӗнле вырӑнта выртнӑ ҫӗр ҫавӑн пекех выртсах пырать вӑл. Ӑна разрушать тумастпӑр. Кӑнтӑр енчен 2400 метр, ҫурҫӗр енчен 5500 метр хунӑ. Строительство валли пурӗ 400 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫе Ҫӗрпӳри 8-мӗш ПМК пӗрлешӳ тӑвать. Объектра пурӗ 50 ҫын ӗҫлет. Вӗсенчен 40-шӗ Вӑрнар районӗнчен. Вӑрнар районӗ валли ку очистной сооруженисем питӗ кирлӗ япала тесе шутлатпӑр, потому что и халӑх валли, и ҫут ҫанталӑк валли питӗ лайӑх, таса, тирпейлӗ малашлӑх валли кирлӗ тесе шутлатӑп эп ӑна. Укҫа-тенкӗ енчен подрядчик обижать тумасть, йӗркеллӗ, аккуратно, вӑхӑтра хӑйӗн ӗҫ укҫисене тӳлесе тӑрать. Ӗҫлеме кӑмӑллӑ. Малтанхи очистнойсем веҫех, тасатса ӗлкӗреймеҫҫӗ, таса мар япаласем веҫех юхан шыва юхаҫҫӗ. Юхан шыва юхаҫҫӗ, еще таса мар сывлӑша мӗнсем кӑлараҫҫӗ, таса мар шӑршлӑ япаласем. Ҫав енчен ҫакна туни питӗ лайӑх тесе шутлап эпӗ. Вӑрнарта халӗ 10,000 ҫын пурӑнать. Предприятисемпе нумай хваттерлӗ ҫуртсемсӗр пуҫне 1300 яхӑн уйрӑм хуҫалӑх. Каяш шывӗсен пӑрӑхӗсемпе пурте усӑ курма пултарӗҫ. Ҫӗнӗ станцие вара кивӗ ҫумӗнчех тӑваҫҫӗ. Тасатмалли хатӗрсем кивелсе ҫитнӗ пирки пухӑнакан каяшсем юханшыва варланӑ. Ҫӗклекен, тасатакан хатӗрсем талӑкне 1800 кубометр каяша тирпейлеме пултарӗҫ. Планпа ӗҫе 2020 ҫулта раштав уйӑхӗн 1-мӗшӗччен вӗҫлемелле. Кивӗ станци вара поселокран юхса килекен ҫумӑр шывӗсене йышӑнӗ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Харпӑр хӑй ӗҫне йӗркелес текенсем хальхи вӑхӑтра чылайӑн. Услам ӗҫӗ аслисене ҫеҫ мар, шкул ачисене те кӑсӑклантарать. Анчах та ӗҫе йӗркелеме хавхалану ҫеҫ мар, ҫирӗп тӗллев тата ку енӗпе пӗлӳ кирлӗ. Услам азбуки проект шӑпах та шкул ачисене, студентсене услам ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсемпе, ӗҫ йӗркипе паллаштарчӗ. Чи тухӑҫлӑ та ӑнӑҫлӑ проект авторӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 6-мӗш гимназире 10-мӗш класра ӑс пухакансем ҫак проекта хаваспах хутшӑннӑ. Ҫӗнӗ пӗлӳ пухни пурнӑҫра яланах кирлӗ-ҫке. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Канаш хулисенче 6 услам лаҫҫи ӗҫленӗ. Ачасем ушкӑнпа палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама, тупӑшпа тӑкака саплаштарма, бизнес-плансем ҫырма вӗреннӗ. Ҫавӑн пекех кашни ача уйрӑмӑн хӑйӗн бизнес-проектне тӑратма пултарнӑ. Ҫак ӗҫре вӗсене республикӑри усламҫӑсемпе тӗл пулни, уҫӑ калаҫусенче хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарни, усӑллӑ канашсем пани те пулӑшнӑ. Налук, право ыйтӑвӗсене хускатни вӗсемшӗн ҫӗнӗлӗх пулнине палӑртаҫҫӗ шкул ачисем. 332 ҫамрӑк услам азбуки проектра ӑс пухнӑ. Андрей Дмитриев чи хастарри пулчӗ унта. Вӑл проект ҫӗнтерӳҫи. Ӗҫ-пуҫа йӗркелекенсем ӑна сумлӑ парнепе чысларӗҫ. Мӗн чухлӗ аванрах ӗҫлетӗн, ҫавӑн чухлӗ санӑн тупӑш нумайрах пулать, тет пулас пайтаҫӑ. Проект шухӑшӗ ӑнсӑртран ҫуралчӗ, тет Андрей. Аттепе анне те манӑн шухӑша ырларӗҫ. Тӗрлӗ сӗнӳ-канашпа пулӑшма тӑрӑшрӗҫ тесе палӑртать ҫӗнтерӳҫӗ. Светлячок ятлӑ кану вырӑнӗ тӑвас шухӑшлӑ вӑл. Кӑнтӑрла унта ачасем вылӗҫ, ашшӗ-амӑшӗ ҫак вӑхӑтра пӗр-пӗринпе хутшӑнӗ. Каҫхине вара ҫак тӗлтех ҫамрӑксем валли ташӑ каҫӗсем, ытти мероприятисем пулӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта кун пек вырӑн хальлӗхе ҫук, тет проект пуҫаруҫи. Услам азбукине ӑша хывнисенчен чылайӑшӗ хӑй ӗҫне пуҫарма ӗмӗтленет. Старт Групп пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ Игорь Моисеев шучӗпе тӗллев патне ӑнтӑлни туйӑнать. Ӗҫ-пуҫа тӗрӗс те ӑнӑҫлӑ йӗркелеме пӗлеҫҫӗ халь. Эппин, нимӗн те чӑрмантармалла мар. Ҫитес ҫул та ҫак проектпа тӗллевлӗн ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов. Наци вулавӑшӗнче ӗмӗрӗпех пӗрле ятпа регионсем шайӗнчи курав уҫӑлчӗ. Чӑваш тата Тутарстан ӳнерҫисем тӗрлӗ жанрпа ҫырнӑ 100 ытла ӗҫ вырӑн тупнӑ кунта. Куҫса ҫӳрекен курава чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Кӗмӗл ӗмӗр галерейӑра уҫӑлнӑ курав пуян та тӗрлӗ енлӗ. Экспозицире Чӑваш Ен тата Тутарстанри пысӑк ӑстасен хайлавӗсем пӗр-пӗрне туслӑх кӗперӗпе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ӳнер искусствин аталанӑвне ҫапла пысӑк витӗм кӳреҫҫӗ. Пейзажсем пур, натюрмортсем, портретсем, тематика енчен тунӑ картинӑсем питӗ нумай. Ҫавна вара кӑтартасшӑн эпир чӑваш халӑхӗ, тутар халӑхӗ мӗн шутлать, мӗнле вӗсен культура, мӗнле вӗсен интересӗ, мӗнле вӗсем культура майӗпе улшӑнса тӑраҫҫӗ. Ӗҫсенче кӑтартасшӑн вара художниксен шухӑшне, вӗсен туйӑмсене кӑтартасшӑн. Ҫак пысӑк курав вара пирӗн халӑха пит килӗшет пуль тесе шутлатӑп. Вӗсем килсе пӑхсассӑн, вӗсен чунӗсем савӑнсан чӑваш халӑх пирки мухтанмалла пулччӑр. Тутар халӑхӗсем пӑхса, хӑйсем ҫине пӑхса вӗсем мухтанччӑр. Ку куравсем питӗ кирлӗ. Кунта все-таки хӑвӑн ӗҫне те куран, ытти ҫын ӗҫне те куран, танлаштаран. Тутар Республикин халӑх художникӗ Мударис Мингазов Чӑваш Ене хӑйӗн икӗ ӗҫне илсе килнӗ. Несӗлсен чӗнӗвӗнче Атӑлҫи Пӑлхарне сӑнларӑм тет. Кунта икӗ халӑхӑн чунне курма май пуррине пӗлтерет. Куравра икӗ республикӑн тавралӑх илемне, икӗ наци халӑхӗн иртнӗ пурнӑҫне, кулленхи йӑли-йӗркине, тӗнче курӑмне сӑнлакан ӗҫсем вырӑн тупнӑ. Пирӗн халӑхсем хушшинче пӗрпеклӗхсем сахал маррине ҫирӗплетеҫҫӗ вӗсем. Ӗмӗрӗпех пӗрле курав кӑрлач уйӑхӗн 20-мӗшӗччен ӗҫлет. Унтан куҫса ҫӳрекен курав Тутарстана ҫул тытать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Ҫур ӗмӗр каялла «Пионерская правда» хаҫатра пӗтӗм ҫӗршыври ҫамрӑк хоккейҫӑсене ҫӗнӗ турнира йыхравлакан чӗнӳ пичетленнӗ. Ҫапла «Ылтӑн шайба» турнир ҫуралнӑ. Вӑл паян та пин-пин ачана пӗрлештерет. Паян вӑйӑн республикӑри тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Кунта пуҫтарӑннӑ хоккеистсемпе чӑннипех те мухтанма пулать. Эрнере темиҫе хутчен уроксем хыҫҫӑн пӑр ҫине тухса хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ хастарсем. Тӗрлӗ ӑмӑртусенчен чи сумли «Ылтӑн шайба» пулнине пӗлтереҫҫӗ. Ҫамрӑк хоккеистсене чыслав пьедесталӗ патне чи малтанхи утӑмсене тума шӑпах ҫак тупӑшу пулӑшать. Чӑваш хоккейӗ ачапчасенче пуласлӑхӗ. Эпир хамӑр тоже. Ҫамрӑк чухне колхоз кӳллинче выляса ӳснӗ. Эпӗ уже 63-64 кайнӑ, 63 тултарса 64 кайнӑ. Эп паянхи кун та коньки ҫине тӑратпӑр, савӑнатпӑр. Этот пӗрле ачасемпе питӗ мухтанатӑп. Ман икӗ внук, иккӗш те хоккея ҫӳреҫҫӗ. Пӗри чи лайӑх тапӑнаканни, тепри хапха сыхлаканни. Пӑр лапамӗ ҫинче кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Кунта хутшӑнакансем пурте муниципалитет шайӗнче ҫӗнтернӗ хоккеистсем. Республикӑра спортӑн ҫак тӗсӗпе 2500 ача кӑсӑкланать. 900 ҫеҫ Шупашкарта иртекен вӑйӑсене хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ. Кунта мала тухакансем вара Раҫҫейри «Ылтӑн шайба» клуб призне ҫӗнсе илессишӗн иртекен ӑмӑртура Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Борис Андреев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.